Hello, this is Deepika ma'am. Welcome to Deepika's tutorial point. অভ্যাসৰ নৰ কৰ্ণপথে কৰে হৰ Practice make a man perfect. Practice make a man perfect. He মোৰ চকুৰ মণি He is an apple of my eye. He is an apple of my eye. দেখ চাই ভেষ While in Rome, do as Romans do. While in Rome, do as Romans do. মুখত মিঠা, পেটত তিতা. A honey tongue, a heart of gall. A honey tongue, a heart of gall. একে গোহালিৰ গৰু. Birds of a feather flock together. Birds of a feather flock together. ধানটোৱে প্ৰতি কণটো মানুহটোৱে প্ৰতি মনটো Many heads, many minds. Many heads, many minds. ধন ধাৰলৈ দিয়া মানে শত্ৰু বহাই লোৱা Give loan, enemy own. Give loan, enemy own. এপাত তাল অকলে নাবাজে It takes two to make a quarrel. It takes two to make a quarrel. বিপদৰ বন্ধুহে আচল বন্ধু A friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. বান্দৰে কি নাৰিকলৰ মূল বুজে A thing is valued where it belongs. A thing is valued where it belongs. হোৱাটো হৈ গ'ল ভৱিষ্যতে সাৱধান হবা Let bygones be bygones. Take care in future. Let bygones be bygones. Take care in future. বয়স বাঢ়িলে আক্ৰোহ বাঢ়ে The older the goose, the harder the pluck. The older the goose, the harder the pluck. আপোন ভালেই জগত ভাল To the good, the world appears good. To the good, the world appears good. ধুৰা সাপৰ ফুসফুসনিয়ে বেছি An empty vessel makes much noise. An empty vessel makes much noise. সময় গলে ঘূৰি নাহে Time once lost cannot be regained. Time once lost cannot be regained. নাচিব নাজানে চোতালখন বেকা A bad carpenter quarrels with his tools. A bad carpenter quarrels with his tools. মুক্তা গভীৰ পানীতহে পোৱা যায় Truth lies at the bottom of a well. Truth lies at the bottom of a well. বৰকৈ গাজিলে বৰষুণ নহয় Barking dogs seldom bite. Barking dogs seldom bite. এবাৰ হাপে কামুৰিলে কেঁচুটোলৈকে ভয় A burnt child dreads the fire. A burnt child dreads the fire. যেনে কৰ্ম কৰিবা তেনে ফল পাবা As you sow, so shall you reap. As you sow, so shall you reap. আৰু এনে ধৰণৰ নতুন নতুন ভিডিঅ' পাই থাকিবৰ বাবে আমাৰ Deepika's tutorial point YouTube চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰক আৰু লগতে ভিডিঅ'টো চাই কেনে পালে তলৰ কমেন্ট বক্সত কমেন্ট কৰি জনাওক আৰু লগতে লাইক এণ্ড শ্বেয়াৰ কৰক